beicio sydd dan ni nesaf, achos mae'r Cymro ifanc o Gaerfyrddin, Scott Davies, wedi bod yn cael llwyddiant wythnos yma yn Awstralia yn cystadlu yn y Herald Sun Tour, un o'r rhasys beicio hynna yn y wlad, neu hynna yn y wlad. Tipyn o lwyddiant i'r gŵr ifanc, 4 ar 15 mlwydd oed yn unig yn gorffen yn 10fed yn y diwedd, a bydd e'n arwen y ras o ran y beicwyr ifanc am rhan fwyaf o'r gystadleuaeth hefyd, reit tan y diwrnod olag. So ni air dyfen gynharach, mae'n siŵr fod yn cysgu'n braf yn ei wely erbyn hyn yn Awstralia ar ôl i lwyddo. Nes i ddechrau drwy sôn am y ffaith bod e wedi llwyddo gorffen yn y 10 ucha. Yeah, tyfu bach ar doi, for honest. Mixed emotions, fel ni'n gweud, ond na, o ystyried popeth fi'n bles, ond oedd e'n siom i golli'r Cris heddi ar y dydd ola. 4 eiliad oedd yndi, ond na, 10fed overall a 8fed ar y stage, so sa'n gallu cwyno arna. Ti'n sôn am y siwmper wenna, ti'n gwisgo'r siwmper wen am rhan fwyaf o'r ras fel y beiciwr ifanc gorau, mae'n dipyn o gamp yn ei hunan. Bach yn siomedig bod ti ddim wedi llwyddo gorffen yn gyntaf o ran rheini oedd yn cystadlu dan 2 Ie, na, profiad neis i wisgo'r Cris, a fel nes i wedi, profiad yw e, so mae'n bod y dal i ffordd yn y dyfodol. Ond, ie, na, siom am y tro, ond long term, llai yw sôn i adeiladu'r gôl nesaf. Hon yw'r ras hynna yn Awstralia. Siwt ras yw yw'n ras anodd i'r rheini sy'n cystadlu? Ie, mae e. So mae sawl tîm proffesiynol yma. Mae'n ras UCI 2.1 sy'n classification ddechrau. So, ras caled, ond nes fi ar blwyddyn diwetha, a gobeithio allai mynd yn ôl blwyddyn nesaf fyd. Beicio yng Nghymru yn cael cyfnod gwych ar un o bryd. Ni'n gyfarwydd y enwau boes fel Geraint Thomas a Luke Rowe. Mae'n siŵr bod ni'n wych bod yn rhan o hyn i gyd. Ond be nesa i ti nawr o ran y flwyddyn yma? Be nesa o ran y calendar? So fi'n mynd ôl getre mewn pythefnos, when ni'n mynd bant i Mallorca am training camp, cyn mynd i Gwlad Belg am y Nations Cup campaign. A wedyn mae sawl stage race trwy gydol y flwyddyn yn mynd i'r Nationals. A wedyn diwedd y season mae ras mawr enw Tour de l'Avenir, sef fel y Tour de France i under 23s. A wedyn mae'r Tour Britain a'r World Championships dyn ni, so gobeithio gan i ddewis am y rhasys na allan un dda. Wa, gret. Ni fel bod pethau mynd yn wych i ti ar un o bryd. Tipyn o daith felly i'r dyddiau cynnar na gyda'r Towie Riders. Ie. So, fi dod o'r ffordd pell o'r dyddiau ar y trac yn Gyfyrddin, ond neis bod fi dal yn gysylltu ar Clwb a stuff, so yn good. Wa, gret. Diolch fawr iawn am gael sgwrs yn ni ar Clwb fan hyn. Llong gyfeilliadau yn bopeth y gwyddoedd yn Awstralia a pob lwc i ti ar gyfer gweddill y tymor. Gobeithio gawn ni sgwrs arall yn ystod y flwyddyn. Diolch yn fawr, hwyl.